Ja, was soll denn das jetzt? Sieht ma des net? Mir haben doch gsagt, mir därmer heit grillen. Ich hab gsagt, ich tu grillen. Ja. Und du richst dabei en Salat her und machst alles so schee. Mein Gott, der Salat steht da, der is auch schon angemacht, Spaghetti sind im Ofen, der Tisch is deckt, alles fertig. Ja, das is doch koi Grillen. Das geht ja viel zu schnell. Du nimmst mir den ganzen Spaß am Grillen. Na ja, du meinst, ich nimm dir die zwei halbe weg, die was du beim Anheizen schon saufst, und das schöne Gefühl, dass der Rauch zu dir hinzieht, egal wo du dich da hinstellst. Und dann dei gscheit Daherschmatzerei, dass so schwierig is, dass man die richtige Temperatur erreicht. Mei. Das verstehst du net. Nein, versteh ich net. Nein, nein. Kann man denn net einmal alles so lassen, wie's immer war? Doch, eins is, wie's immer war. Was denn? Durch dei Umeinandernörglerei hab ich ganz vergessen, dass ich auf die Würst schau. Jetzt san s' verbrennt. Jetzt san s', wie s' immer san. Ja. Und noch was is, wie's immer war. Egal was is, immer bin ich schuld. Ach, wenn du's noch einsiehst. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.